अबे थांखोना नोंनानो दिनै आसुग हामजागमारो मारो आसुग दादिदा अबे थांमोनखा नोंनानो आंनो नानो मुथुमान mang ani bekasi fatina nayo tamo tabukni hamjak marokba sol film hai mangda ingsi arano hamjaklayo tei arano berekabo khailayo phiaba nangano abo hai khaifano tei nini katal nini laiba katal phainairokno abo hai ta khaidi tamo hinkhe hamjakma tamo nungsi ako jebo rungano kubui hamjak nayo afro bonono backup hai kalang kangkhe nung sabai manano hamjakma tamo।